Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Modron TV channel subscribe, like, share. Ji, walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Añár bái Nur Salam Modinattú, jazakallah khair. Netor problem gorédde bái. Tinnú aine faribó. Tinnú aile duwar bútore tuwa foribó. Tinnú aileyó duwar bútore tuwa foribó. Kuran matát loile hoileyó hoppara diya no foribó. Duwa, tinnú abar hoile hono, duwar bútore goli raká foribó. Yián clear. Iín endilla kothin gorí raikké. Toh bout báiye no hoór, uottú añár bái, ki nam bóli hoó, Modinattú hoi accíl, añár bái, ki nam bóli hoó, Wasimot dorhás goríbolla, añár bái, Zokir Ahmod bái. Iín ki hoór, ki Wasimot dorhás goríbolla? Wasim mazé yariyor babote dorhás goitté goitté Rohingya koumoré DGA, BCP ler, ekor háitto fati banai endilla gorér, iín likíte, likíte, likíte Wasim mazé, súndu hók furai giyói. Zaiyóre sailé faiba, lob faiba. Iín faida nai, ére buzáiyore. Iín no loibo ar. Iín beggún hoói fare ítara. Étalla Rohingya koumor mamala cánti ocánti hoódde iín hoçé. Ji, ji, cúkuriya, onora sób. Ar mastor Abdur Robbo hoóde íba daktor Yunusor zamai. Toh manúic íba ARSA re terrorist mate íba nize baze statement tuli. Yiáno asé document. Lekin manúic íba hoddúr bála, hoddúr hóraf, yían añára no zani. Yián añí no zani, hás gorí daktor mastor Abdur Robbor babote. Lekin ekkán bil amana, bil amana, ei yariyot asé de murubbi ókkol, onora añáráre Rohingya koumoré 2011 lóti fati banai, koumor luksán be óiye, koum dóngco be óiye, koumor ekkán óta faida no, beci luksán óiye. Arekbar de asé daktor sáb to mori giyói, Allah jonnot nosib gorouk. Arekbar koumoré fanir mazé dufaibolla no báibo. Pablik loi mocuwara gorí, decór bútore, decór baáre beggún loi mocuwara gorí. Onorar átor mazé to yariyot sabi asé. Onora cúndor gorí ore gorí zo. Ere bútore aró uggwá fes foribó riya Nurul Salam bái. Fes honnán hoilé, yariyore rejistar goijjé de, daktor sábe ze arbar, ki nam bóli hoó, tarár femilir nam. Yar femilir bútottu tuli dibolla hoór. Hín daktor Yunusor kéla. Hín daktor Yunuse zikká hoó hikká. Ontu mastor Nurul Salame hono iri no de. Mastor Nurul Salame zobordos ki nam bóli hoó dóijje. Kéla solor de ere bútore. Toi hín de asé mani kúni asami hoó de íba duniyar mazé azi no fare. Kúni asami hoó de íba, kúni hoó de íba gañror duara aiyóre, soil toil dúi de hodún hálor mazé gañth asé, dóri gañthor mazé aiyóre kúni bace. Bace aiyóre kúni asami dóra há. Yaiyo kúni asami hámaha dóra há foribó. Aziya 2012 de 2017 mazé e Arkanor uore etto boro zulum kiyólla gorí faijje. Jinis yián hobor, sina hobor, ya funi so, e yiánolla guzori diri. Mamala yiánolla Toufik ibá tula giyé diya. Te yián óile aiccí hotá ya. Mastor Abdur Robbo eçé foóñsai de DG moribar fúañti fúañti. Toi Amerikattú foóñsai. Toi dura duri goródde re. DG lager, hoóre ainné de re. Toi asas honnán, ó daktor Yunus. Daktor Yunus hono DG mazé aibó de no. Ine murubbiyanik wala de. Ine gura dua gurai, gurai ere koumore dóngco goródde. Ontu Nurul Salame hará ainto sar. E yián hoidde báiya, eçé házar guzoriyóre hono faida nai. Yariyor bútore asé de báiya, onora añáráre 12 bosór hótom goijjó Rohingya koumore, arekbar hótom goríbolla bóli Allar waste onora plan no goríba. Zonogone ki sar, fura salilla Rohingya koumor amanot, iye yariyo hoó de íba, salilla Rohingya koume ziyán sar, pablike ziyán abas tuille, hé motabek gorí zo, sudda hañt ókkol, Bormar dalal ókkol, meherbani gorí koumor mufator mazé aníba de no, Pakistanor héndilla ói zaibo goi de mamala ódde. Yián mani raikko. Hánna surboni, zikka zaikka, ho, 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 surboni ho no dahánne, Modina Córif ot dahá de no ne. Te endilla goríbo. Te Modina Corifor mazé ziyarot goitté giyé de, ude Pakistani ókkole sur matar de no dehón no bái? Hé, dahain matar de no, héndilla goríbo diri. Hé, tolla sur dahaitore no diyó né? Yar iyó mazé asó de bái ókkol, murubbi ókkol, 14 organization asó, Allar waste, onora bála demakore gúraiyore koumor ekkán faida goró. 12 bosór luksán goijjó né? Onora bút diyore, arekbar de asé onora fitina iín no goijjó, arekbar bút diyore, arekbar dukkót no féllo. Iín Daktor Yunusor gurufór pelain. Daktor Yunusor gurufór pelain. Onora bara dehó de, miyóntu Daktor Yunusor de Mastor Nurul Salamor hotá fúno diri. Ítara endilla gorí diya pelain. Iín Daktor Yunuse ki hoór fúno né? Ar noóile Wakaruddinor biçit tuwa foribó, ar noóile Wakaruddinor báiye tuwa foribó. Iín pelain de hone? Daktor Yunuse de. Aijjó Nurul Salam, Mastor Nurul Salamor entú abas no niyóle ítara wasi loi bezi asé. E mamala endilla solon diya. Etolla báiyain ókkol, murubbi ókkol, incáallah no faribó, no faribó, Allaye kobul no goríbo, Allaye kobul no goríbo. Iínore Allaye kobul no goríbo. Onora fañs wokto nomazor mazé dua goijjó. Iínore Allaye kobul no goríbo. 1000 dorhás goró goi wasi mor, ítara dahait, ítara gunda, ítara sur, iín 1000 hoó goi. Ítara zaiyóre ekkán hoibó de iín ulla fati añárar en hoó. Iín añárar dijire bodnami goríbolla ítara iín goré de. En hoiyóre ikká buzái de. Ikká buzái dile hítarar gán biccác goré. Guñça rifuzi kemottu 10 lak zodi hortal goilleyó, iín folana tara, Nurul Salam tara gorá bad de. Saiya. Kiyólla endilla óiye goi de mamala. Tuáingin tara gorá bad de. Yar iyór ulla gorá bad de, en hoiyóre buzái de. Ó bái, iín beggún bútore góli, dub mariyóre, uçiyóre sai beggún. Onora hoddin añára buzí, no buzí de no. Óttu añár bái Cóh Abul Kasime hoi aiccé. Iín zaite zaite almali furai giyói, en hoidde no ni? Faida nai. Faida nai ne? Iín ekkán zagattú, 3 lombor paátottú cúndor gorí musolman ze zedún asé, ítarare ekkán cúndor gorí statement lekí bála gorí zanai diya foribó. Cúndor gorí buzái diya foribó. Toi statement yián honó duniyat diya no forer. 3 lombor paátottú direct wasir hañsé foóñsaile endilla faille faribó, Allah hoi no fare. Allah, ere bout dóilla mamala kanun ókkol asé ar bar. Ki goittám? Añáráre fana gorí félaiye bái, fana gorí félaiye. Buijjó né, New India dol, socialist kanun. Añáráre Daktor Yunus adde Mastor Nurul Salame solaiyóre koumore saf gorí hótom gorí félaiye. Í ebela elomdar ókkol aiyér de híinor tabbe gorí gorí koumore. Macállah, mati aiccé. Ar báiye hoódde ítara dunuzone aile añárattú nizam mari táa foredde né. Ítara dunuzone de endilla gorí raikké, endilla gorí raikké de yián onora no zano né ki? Ehón yar yu boinne de 25 organization register. Héntu 11 wá Mastor Nurul Salame niggi goi, ar 14 wá Daktor Yunusor fúañti asé. Onor fúañti asé né uggúa? Añár fúañti asé né uggúa? E kéla óiye de ere bútore bái. Biyaram óiye de ere bútore, ere wasiye ki goríbo? Wasiye goríbolla kiccú nai. Wasiye hoódde tuáñrar mamala tuáñra cíngoro goi. Te ehón añára tin paátor mazé aiyúm, 3 lombóror mazé, pablikor bútottu. Toi iín añárattú age lóti gorá no foittó né? Etolla ítara iín bicí, uottú añár bái Molana Iliyas sábe cúndor gorí, añár bái Háfez Abu Junaide bála gorí buzái di félaiyé. Ere buzíle fúrai giyói. Lekin, incáallah, tará onó kamiyab óito no. Bainnar tunnur tannur hókkor jomator ebbari mazé óde óde hóbor ói zaibou, incáallah. Tará holiba buwai de bái, fiti tinno aibálla rasta no raké de ítara. Ítara hoór no re aiyó, pablikor bút nai ibár mazé, ere pablikor bút nai. Hoóite 40 lak Rohingya koumor amanot hoó, eçé pablik bul nai eçé. Eçé de asé, ki nam bole organization ókkol, 25 organization or fúañti táa foribó. Buzí faijjó né? Ekkán 25 óiye, yar upa nai de. Eçé uá mamala. Toi itará de to ekor háitto banaiyé, utará yó 50 háitto banai félaiyé. Toi itará ekor háitto ín beggún hono register no, utarar ín beggún register. Etolla Nomrut de Feronor mesal diyé de, mesal diyé de, ar bái Molana Iliyas sábe, onora añára buzí sai, ín bái, aziya hono, mui hono ukkikka tani homot de no, ín suke dahá. Toi ekkán hotá gom gorí báifo, yar ure thónsu gorí, añára pablik or torfóttu. Onora kúli do, yar ure kúli do, añára 100 fati loi góliyum, itará goilto dibo né? Goilto no dibo. Buzí faijjó né báiyain? Etolla fiti duwa ói fare de, tinnúa fiti óito no dibo. Lekin tinnúa guruf asé. 2011 lóti tinnúa guruf. Uggúa óilde Mastor Nurus Salam sábor guruf, uggúa óilde Daktor Yunusor guruf. Tará duní gurufottú niyalai félaiyé de, endilla tin nombor guruf uggúa asé. Héçe bútore Mastor Nurus Salam, añárar murubbi Muhiuddin sáb asé, Anuar Kimawai asé, héndilla de asé, Kenedattú, Anuar bái asé, héndilla hodún tará 2011 mazé ebbare, bac no diyóre de asé, bútore bútore ham gorí utarare niyalai félaiyé, héndilla guruf uggúa asé. Toi ín beggúnottú zodi gorá foré hoilé, itará de asé mani yar ure bútore góliyóre gorá foribó. Toi ebara báfi só báiyain, ya fúna zadde bore ki Daktor Wakaruddinor biçire aníbolla sar. Hé, keén laiggé Rohingya báiyain? Ó, Daktor Yunusor dalal ókkol, tabbe ókkol, Mastor Nurus Salamor dalal ókkol, tabbe ókkol, fura koumore dufa diyó de né, Allaré zuab diya foribó, koumore junusait gorá bái de no. Zedin DG boinné 2011, 2012 junusait cúru. Ín ekkán ekkán no uçíbo, tar zonno ki Allaré zuab diya foribó? Bana cíl loibolla, gob maribólla, háibolla. Toi añárar DG Daktor Wakaruddin sáb mosjide no, Rohingya koumor duniyar filor uore, Arkanor no, duniyar filor uore ekkán cíyak baza diyére íba giyói dibo. Aziya fura Rohingya koumor ekkán doulot, foicá hori, lenden, ín beggún har átot? Indian biri íbar átot. Íba hono uggúa Rohingya maiyafua no. Buzí faijjó né? Toi Amerikar kanun motabek zedún doulot asé, ín beggún de asé, tará family under register gorí félaiye de, tolla beggún biri íbar doulot ói giyói, fura giyói bái. Toi etolla Daktor Yunusor siyasot hondilla só. Ar añárar Mastor Nurus Salamor siyasot fura Rohingya koumore terrorist maton, Rohingya state defense-ore terrorist maton, íba óilde añárar Mastor Nurus Salamor siyasot. Etolla Allah taala ei murubbi dunore háyatore lamba gorí diye, hoddúr nasibar asé duniyar uore nasi dahók, akéri ma dahá zaibo bái. Bái, mamala óilde eçe bái. Kiyólla Allah taala endilla de asé, maincóre, basai rakúa. Mouka de bái, mouka de. Ibret hásil goríbolla lagibó. Toi sobur goró sai, tará ki bábe. Toi tarár bútore zodi niyai tákile, tarár bútore zodi hók loibolla, bútore íba loi miliyóre ham goríbolla endilla mon tákile, tará mocuwara goríbo. Toi main óilde yarir bútore zin murubbi asé, ki nam bole uggúa, añárar Saudi Arab ottú mariyóre London dai goi daftar táke, íba Congress or zimmadar. Ar uggúa de asé DG morile ar uggúa DG aibó. E hoiyóre de asé bazi raikké de, bazi raikké de 2-3 lak tiya GRC tiya loiyóre raite raite ót pass gorí Pakistan dai goi de Daktor Rofik asé. Ar uggúa ziba yar yure tiya tuliyóre daktorore gosái de de, añárar daktor Mahmud Ali sáb asé, ki nam bole hoó Dubbai moze. Ar endilla de asé ar uggúa, daktor Abu Siddik asé, PhD óiye, ki nam bole hoó, ar Riyador moze táke. Ar uggúa añár bái mastor, añár bái mastor no, Mostofa Forid. Íba besara hono eddur elóm nai, íba zeddur fare eddur, itarar fúañti fise fise duñre de, endilla uggúa bái iriya. Toi íbattú ekká malumat beci asé, daktor Wakaruddine Jidda Mokka aimottún, Mostofa Forid loiyóre boiyóre, bútore baáre hotábattá mocuwara goré de asé. Toi mamala e duniya. Ó bái, aijjó kiyólla añára buzí no farir. DG daktor Wakaruddin sáb óiye de daktor Yunusor manúic. OIC-r bútore zedún membar boniyóre ham gorér, GRC lóti cúru gorí, zedún munozoma ókkol góliyóre ham gorér, iín óiye de daktor Yunusor gulá ókkol, daktor Yunusor tabbe ókkol. Yían aijja keliyar. Dui lombóror mazé zedún fortified right or mazé ham gorér, 50 organization buli hoi Rohingya koumoré terrorist matar. Ei mastor Nurus Salamor andare ham gorér de. Te ehón DG hontú aibó de? DG WR ottú no aibó. DG aibó de ARU ottú. Tóile ARU ottú zeto DG aiyér, tóile hámaha de asé, mastor Nurus Salamor zedún 11 fati, 25 sole bút dil de, hér bútottu 11 siriyóre, mastor Nurus Salamor fúañti miliyóre, DG tuadde, aijja 10 bosór óiye. Ho bosór? 10 bosór óiye. Ítarattú DG banaiya asé. Ehón OIC-r mazé dine mó kuriyan kuriyan dorhás gorér. Iba kéla hár? Mastor Nurus Salam sábor. Eçé ehón temporary DG tula gorér hoódde iba, hone hoódde? Iba daktor Yunuse hoódde. Onorá añára Arkanor mamela eçé no golaiyó. Arkanor iba Arkanot táko. Iín daktor Yunusor tabbe hodún asé hoódde yían, Rohingya koumor bútore. Mastor Nurus Salamor tabbe hodún asé hoódde yían, Rohingya koumor bútore. Yá mafi faribá diya. Zedin añárar DG daktor Wakaruddin sáb mara giyé, añí hédin hoiyí, Rohingya koumor kéla yá sai faribá diya. Rohingya koumoré genocide, hon Rohingya koume background diyóre genocide gorá faiyé. Hone mujahid ókkol age age mara faiyé. Hár zoriya ki óiye, hár zoriya ki no. Hone ki goijjé, hone ki no goré. Théla théli ibá ammár bekkún niyoli aibó, hoiyé de no na. Yíanolla intezar goró. Eçé oinno mikká no. Oinno mikká báfa golti óibo. Kéla. Zendilla Aung San Suu Kyi loi Min Aung Hlaing loiyóre kéla uggúa soler Bormar bútore. Ítara yó añára pablikor bútore kéla ibá aníbolla buli beci kucíc goijjí. Lekin incáallah Allah razi asé de tolla no fare dua bái, buzí faijjó né? Toi beci afsusor hotá, yá ítara DG baser hoódde no fúnor niya, eçé kilip diyan aní dilam no niya. Indian maiyafua íbar anor hoódde fúnor no niya. Buzí faijjó né? Toi iín bout dilla plan ókkol tará goríbo. Kiyólla serak nifibar age beci zole bái. Buzí faijjó né? Toi ehón híra hátti lagedde. Híra, híra óilde Arkanor bútore zibá asé ibá híra. Hírare ze bukor lo, íte miyontú ai faribó de. Mamala héndilla aibó diya. One yíanolla sinta no goijjó, incáallah Allar torfóttu rasta yían kúli dibo. Rasta yían kúli dibo. Tóile bordaror mazé tará ezzon loi ezzon milibólla bout dawot ókkol diyé, tará kobul no goré. Te ehón halotor mazé Allah taalar torfóttu areggúa boiyaroré firai diyé. E boiyar ibálla intezar goró, halotor keéngorí bonibó de. Hétolla onorá añára báiyain ókkolé gorónor mamalaré ibá loiyóre fitaffe bilkúl no goríba. Onorá añára sai tákiyum ki goré ki no goré. OIC beggún zane. Terrorist hone mataiyé, hone ki policy loi kélaiyé, fura duniyar Rohingya koumor siyasor babote, politik goródde ítarar babote, fura duniyar decór murubbi ókkole buzí giyói. Arkanor bútore asé de íba hoddúr hókkor uore asé, yíano buzí giyói. Tóile Arkanor bútore asé de híbare, ítara dunú murubbiye híbare de asé mani hótom goríbolla buli aijjó foijjonto kucícor mazé asé, incáallah kamiyab no óibo, kamiyab no óibo. Toi bainnar tunnur tannur hókkor jomator ebbari buli barbar hoóinno ni hoté ya. Toi din íballa intezar goró báiyain, dil monsuur no goijjó. Toi ítarar plan beci hóraf, beci dilor bútore ítarar. Toi Toi mor bái, bahadur, eçé siyasot solodde daktor Yunus adde, mastor Nurul Salamor filor uore. Eçé ar hono kiyó siyasot nai. Ziba 40 cúa, 50 cúa, 45 rail loiyóre, Malaysia ma conference boiyer, Rohingya kumore terrorist mazar, iba mastor Nurul Salamor siyasot, refugee camp or modde, ki nam buli hoó, hoziya hoziya lagai di, manúic ókkol marabar. Hotá buzí faijjó né? Baade de asé Abdur Rashid tare tiya gorai di, maincóre attack gorabar, kum marabar, iba óilde Nurul Salam, Nurul Salamor group. Zin duniyattú sanda tuli hár, GRC banaiyóre, baade hodún dahát toiyar goijjé, doilla bodoilla ham gorer, ín óilde daktor Yunusor group. Te eçé ar group hoçé asé de? Endilla goríyore Rohingya kumor borbadire e goríyore aiyé de manúic ín. Ínolla bafo. E duniyar mamala ínoré bafo cúndor gorí. Ínor kúñçare ki raká foribó, ki bái faribá, bái faille báñgo. Onora meherbani gorí Arkanot asé de group íbar mamala eçé no goráiba. Hono halotor mazé.